na wewie yo wewie yo wewie amen dawo chese nipa nyina na wie ene ha enti se ne eyeme ene yewo na yedi no ho adanse bra okọ ne papa nchen ya yemfa we nya adisuade se na Amos kan ye no samede asamade ye mi fie se ye papa Francis Gojo Eduaya ode ha ebe ye den we ni fie ameto me mpa esun se na nka odaka ne emu a obeda esun yi mu amese amanasai se ba ka che ameneyi eni emu mboa nkete a enche ombeba abeka ho se na jane wo mo an me papa se oni papa biom oni mami biom oni opa biom oni obia se odi mboa ebedi honam duye yi ni adaka yi ebe ne busafo na jane wo ne mboa me na ne minua ba ne mo na fe ehe na mani da so wo na ni da so wo se oba sase so no na ewo himfa ati ba Kristo mu na kwa se se we firi sane bedua honam ya e wo fie kese bi wo so ari ya fa sa ya den fa frisi e ba we fie ho se se ni biara e fa ho ne ne wo se wo mattress eso se wo fie etisen se wo sika etisen no wo last bia wo bebo no e na ye hwe ya de mu bobo ayo my friend ye na na jebie masina na my friend yasimu ayo my friend ye media masina na my friend yasimu Amen. Jesus. Yes, Lord. Amen. Francis Gojo Eduaya ba won chen ofu na okura sama doka ndia no na omehia no amen pampa no kwa osoro amen yanko twire eja Abraham ekukumu amen se dachi benche sasa yan so yamre so a akohiem wo so ahemu se kansa obe mu so sane bi wono ho a grade pache no amen se oni maame ni papa enti ade biara na kokon nei beta se no ye ya ayefo so no grade pache no amen yes petrehie nyina no se kwantintini ahoden amen musu ne sane de na empade ye amen ya kwei e ko bia so mu obi ase biara o yi ase no kwahye na nemo na papa ni yi ase ye kai a enye nhira nkodo ma ye amen na wasi Jesus life amen amen Emre bi ba nyame komhye se Ezekiel hye nsamansia na wo bewu na wo nyankwa Ezekiel dan nani kyerefo sio boy rade pa yese